Apo so Ispiritu Santo, insan dona onay ninenggasatan na Birhen Maria. Gipay mo kadi, dapat sakbon lamet dagitoy idapon mi ed altar mo, gapo ken Cristo na Apo mi. Si Apo anda koma kadakayo. Itagey yo kadi sa puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Puno na may karig ket rumbeng tan ondig a pakaisalakanan mi. Anda kami iti Apo.